Hali photo memory. Angangsing lang ni siya. Buhay na sa Pina. Ado as ay mga ilelo to ba naman siya. 시골이 다 잘라지냐? 무민이니 무민이 저기 쓰네. 누가도 앞서 내린 양기. Krishna din mo nam je Imphal Bazar gi mayai sabukta leiriba Indira Park miyamna Children Park hairagasu khangnariba park asigi oyamliba fibam asi MAMI Tv gi Staff Reporter Seidur Maibam na koini saktuning chilubada thengnarakibani Indira Park ta ngasi sayawban nong sajibu nong mapanbagi Indira Park ta isa Singapura Indira Park ta koi balak jabane adu solon da close oidana leirame lamlam na laaga sumaina thong hangdabase yam nungai jate yaragadi isa Sing suti leiba namita ngahak sen na songna sanajandabagi demakta open oina mayam leibiyu haitare akhoi yam lapna laaga kai haiduna khangre May karon ni tangin no. Ako isang mga ticket ko. Hindi.